From the Conference Center in Salt Lake City, Utah, this is the Te puaʻamuiraʻa nō Roto Miti i Utah, teie te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana maʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĒperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō te tuhaʻa pureraʻa nā te hōʻē pupu hīmene ʻāmui a te mau piahi nō te haʻapiʻiraʻa ʻevanelia Institut nō Logan, Utah. Faʻaterehia te haʻapurororaʻa i te tahi te Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin H. Oaks, tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. We welcome you to the Saturday evening session. Māevae ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana maʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Māuruuru mātou nō tō tātou mau mero e te mau hoa atoʻa, e rave rahi e mātaʻitaʻi mai nei i te pureraʻa nā te ao nei. Te hīmene nō te tuhaʻa pureraʻa nā te hōʻē pupu hīmene ʻāmui a te mau piahi Institut nō Logan, Utah, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Bryson Ashcraft, Eric Stauffer, e Alan Matthews, e ʻo Linda Margetts i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene Tiʻaturiraʻa nō Tiona. I muri iho, e hōroʻa mai Elder Becerra, Elder Jorge T. Becerra nō te 70 i te pure. Our beloved and eternal Heavenly Father. Tō mātou Metua here, tē piʻo nei mātou i tō mātou nei upoʻo i teie tuhaʻa pureraʻa nō te ʻāmuiraʻa. Mā te māuruuru i te mau haʻamaitaʻiraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai iā mātou, e te haʻamaitaʻiraʻa ʻia putuputu. Nō te haʻamori i tā ʻoe nei tamaiti. ʻUa here mātou iā ʻoe, ʻua māuruuru nō te tūtia tāraʻehara tā ʻoe i hōroʻa mai, ʻia tiʻa mātou ʻia hoʻi atu i pihaʻi iho iā ʻoe. Māuruuru nō te mau parau a te mau perofeta, e te mau ʻāpōsetolo. Māuruuru nō te pure nei mātou nō rātou. Tē ani nei mātou iā ʻoe, ʻia noaʻa tō mātou faʻaroʻo nō te peʻe i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi iā mātou, e ʻia peʻe iā ʻoe. I teie pō, tē pure nei mātou nō te feiā ʻāpī o te ʻĒtārētia, te feiā ʻāpī tamāroa, ʻia faʻaroʻo rātou i te aniraʻa a te perofeta ʻia tāvini i te hōʻē misiōni, ʻia haere, ʻia haʻapiʻi i te ao atoʻa nei, i te haʻapiʻiraʻa tumu a te Tamaiti. ʻIa ʻāmui mai rātou i roto i te mau ʻōroʻa, ʻia fāriʻi i te mau fafauraʻa. Tē pure nei mātou, ʻia tiʻa mātou ʻia taui mā te faʻaʻohipa i te faʻaroʻo i roto i tō mātou nei oraraʻa. ʻO te mau haʻamaitaʻiraʻa tā mātou e pure nei i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Thank you, Elder Becerra. Māuruuru, Elder Becerra. E māuruuru te pupu hīmene nō Logan, nō te Institut nō Logan. Mea faʻauru mau. ʻO ʻoutou te tiʻaturiraʻa nō Ziona. I teie nei hīmene mai te pupu hīmene, Iesu tei fānauhia ra. I muri mai i te hīmene, faʻaroʻo mai tātou iā Elder Mark Bragg, nō te 70, e peʻehia mai ʻoia i te taeaʻe Milton Camargo, e tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te peretiteniraʻa rahi o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. The last time I spoke. I muri aʻe i tōʻu aʻoraʻa hopeʻa i te ʻāmuiraʻa rahi, ʻua faʻaʻite mai tāʻu hunōʻa tāne i te hōʻē tweet tē nā ʻō mai: E aha? ʻO Barack tōna iʻoa, tātarahia faʻaʻoru? E ʻaita ʻoia e aʻo mai i niʻa i te haʻehaʻa? Māuʻa te taime. Hau atu te peʻapeʻa, teie mai ā te tahi atu. E ʻaito rahi tōʻu metua tāne nō te tūʻaro pēʻihi pōpō i roto i te ʻētē nō te fenua Marite. ʻUa haʻuti ʻoia i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te faʻaʻeta faʻaineine ʻo John Wooden. ʻUa vaihou roa rāua, e te tahi taime e tāmāʻa mai ʻo Coach Wooden e tōna hoa here iā mātou. I te hōʻē mahana, ʻua ani atu vau iāna i te hōʻē parau faʻaitoito nō te ʻōmuaraʻa i te matahiti hopeʻa o te haʻapiʻiraʻa tuarua. ʻEi ʻorometua mātāmua, ʻua parau mai ʻoia, ʻua faʻaʻite mai tō ʻoe metua tāne iāʻu nei, ʻua riro ʻoe ei mero nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, ʻua ʻite ïa vau tē tiʻaturi nei ʻoe i te Fatu. ʻIa riro noa ʻoe ei tāne mau i roto i te vero. I roto i te roaraʻa o te mau matahiti, ʻua haʻamanaʻo noa vau i taua ʻāparauraʻa ra. Nā roto i te mau matahiti, ʻua faʻahiti atoʻa mai te tahi mau puʻeraʻa i te manaʻo. ʻUa ʻite noa iho ā vau i te mau pupu tūʻaro i te haʻutiraʻa mā te ʻāueue ʻore e te manuia rahi tei arataʻi ia rātou i te upoʻotiʻa 10 taime. ʻAita te tumu parau nō te ʻāueue ʻore raʻa e parau tumu, parau tāmauhia nei i teie mahana. Tē faʻahiti pinepinehia nei te reira i roto i te tūʻaro e mea hirohiro huri ʻore i te hōʻē māʻona ʻāueue ʻore i roto i te haʻutiraʻa ra. E faʻaʻohiparaʻa hau atu nō te ʻāueue ʻore i roto i te oraraʻa e haʻamaitaʻi te reira i te mau metua, mau feiā faʻatere, te mau mitionare, te mau piahi, e te mau taʻata atoʻa e faʻaruru nei i te mau vero nō te oraraʻa. E haʻamaitaʻi te ʻāueue ʻore pae vārua ia tātou ʻia vai hau noa e ʻia rōtahi i niʻa i te mau mea faufaʻa aʻe i roto iho ā rā i te ahoaho. ʻUa haʻapiʻi mai Peretiteni Brown, e tūʻati mai te faʻaroʻo i te Atua i te rē hopeʻa nō te parautiʻa i te ʻāueue ʻore i te pae nō te feruriraʻa e i te pae vārua i mua i te mau fifi. E hiʻoraʻa faʻahiahia Peretiteni Nelson nō te ʻāueue ʻore pae vārua. I te hōʻē taime, ʻa rave ai ʻoia i te hōʻē tāpūraʻa māfatu, ʻua topa tāʻue te faito toto, tension. ʻUa feruri maitaʻi te taote Nelson i te mea e tupu ra, e ʻua ʻitehia iāna ē ʻua tātarahapehia te hōʻē tāmati nā te hōʻē mero nō tāna pupu tāpū. ʻUa taui ʻoiʻoihia te reira, e ʻua parau Peretiteni Nelson, ʻua parau atu ʻoia, tē here noa ra vau iā ʻoe. ʻUa faʻaʻite ʻoia e mea nāhea ʻia faʻatere i te hōʻē taime rū, mā te ʻāueue ʻore, mā te rōtahi i te mau mea faufaʻa aʻe. ʻUa parau ʻoia, teie tei te haʻavīraʻa hope roa te tāviri. Te manaʻo mātāmua, Coach, ʻa taui iāʻu e hoʻi au i te fare. ʻĀreʻa rā, ʻaita e nehenehe iā ʻoe. ʻUa niuhia te hōʻē ora i niʻa i te pupu tāpū taʻatoʻa. Nō reira, ʻa vai hau, e te marū, e te ʻanaʻanatae noa ʻoe. ʻOia mau, ʻo te Faʻaora te hōhoʻa hopeʻa nō te ʻāueue ʻore. I te ʻō o Tetemane, i roto i te māuiui ʻoto faito ʻore, mai te toto pūtua ra tōna hou i te maʻiriraʻa i raro i te repo ra. ʻUa faʻaʻite ʻoia i te ʻāueue ʻore mā te faʻahiti i te mau parau hanahana, ʻia tupu rā tō ʻoe hinaʻaro e ʻeiaha tōʻu. I mua i te ahoaho rahi ʻia faʻatupu i te faʻateiteiraʻa o te taʻata, ʻua faʻaʻite mai Iesu i nā taʻahiraʻa e toru nei i tōna ʻāueue ʻore. ʻA tahi, ʻua ʻite ʻoia ʻo vai mau na ʻoia e ʻua haʻapaʻo ʻoia i tāna misiōni hanahana. I muri mai, ʻua ʻite ʻoia ē tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa rahi nō te ʻoaʻoa, e te pae hopeʻa, ʻua ʻite ʻoia ē nā roto i te tāraʻehara mure ʻore, e faʻaorahia te feiā atoʻa e tāʻati mai iāna mā te faʻaroʻo nā roto i te mau fafauraʻa moʻa. To contrast the difference. I te tahi atu pae, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te vai tāueue ʻore e te faʻaruʻeraʻa i te reira, e feruri na i te ʻohipa i tupu i muri mai i tō te Mesia e tāna mau ʻāpōsetolo faʻaruʻeraʻa i te ʻō i Tetemane. I mua i te mau faʻehau i haere mai nō te tāpeʻa ia Iesu, ʻua taui te huru o Petero, e ʻua ʻaramoihia i te ʻāueue ʻore nā roto i te tāʻiri ʻoiʻoiraʻa i te tariʻa o te tāvini nā ʻo Marako. And for those of us, e nō tātou e tāfifi nei, ʻia vai ʻāueue ʻore noa, e tē peʻapeʻa nei paha, ʻa haʻamanaʻo i te hopeʻaraʻa nō te ʻāʻamu nō Petero. E taime poto noa i muri mai i teie ʻohipa, i tōna hunaraʻa, i tōna ʻāmuiraʻa atu i te Mesia, ʻua tiʻa mai ʻoia i mua i taua mau feiā faʻatere ra i faʻahapa i te Faʻaora, e mā te ʻāueue ʻore rahi i mua i te mau uiuiraʻa, ʻua parau ʻūʻana i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū nō te hanahana o te Mesia. ʻA tuatāpapa tātou i te mau huʻahuʻa nō tō Ietu ʻāueue ʻore. ʻA haʻamataraʻa, ʻia ʻite tātou ē ʻo vai mau nā tātou, e ʻia faʻatura tātou i te reira, e tupu mai te hau i reira. Nō te tāpeʻa mai i te huru ʻāueue ʻore o te Mesia, e mea tītauhia tātou ʻia haʻapae i te faʻaau i tā tātou ia vetahi ʻē. ʻUa haʻapiʻi te perofeta Iotefa Temita, mai te mea ʻaita te taʻata e taʻa i te huru o te Atua, eʻita rātou e taʻa i tō rātou iho huru. ʻAita e tūʻatiraʻa i roto i te fāriʻiraʻa i te ʻāueue ʻore mā te ʻite ʻore i te mau tamariʻi tamāroa e tamāhine tātou nā te hōʻē Metua here i te ao ra. I roto i tāna aʻoraʻa Choices for Eternity, ʻua haʻapiʻi mai Peretiteni Nelson, e mau tamariʻi tātou nā te Atua, e mau tamariʻi tātou nā roto i te fafauraʻa, e mau pipi atoʻa nā te Mesia. ʻUa fafau mai ʻoia i muri mai, ʻia fāriʻi ʻoutou i teie mau parau mau, e tauturu mai tō tātou Metua i te ao ra ia tātou ʻia tāpae te fā hopeʻa i mua i tōna aro moʻa. E mau vārua hanahana mau tātou e ora nei i teie oraraʻa tāhuti. ʻUa riro te ʻiteraʻa ʻo vai mau nā tātou e te haʻapaʻoraʻa i taua tiʻaraʻa hanahana e niu nō te faʻarahiraʻa i te ʻāueue ʻore o te Mesia. I muri mai, e faʻatupu mai te haʻamanaʻoraʻa ē tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa hanahana i te itoito e te ʻāueue ʻore i roto i te mau tāmataraʻa. ʻUa tiʻa ia Nephi ʻia haere e rave i teie faʻauehia mai te Fatu, mā te ʻite ʻore nā mua roa. E tae mai te ʻāueue ʻore ʻia hiʻo anaʻe tātou i te mau mea nā te pae mure ʻore. ʻUa aʻo mai te Fatu i tāna mau pipi ʻia faʻateitei i te upoʻo i niʻa, e ʻia vai noa te mau mea hōhonu roa nō te ora mure ʻore i roto i tō ʻoutou feruriraʻa. ʻUa riro te ahoaho ei rāveʻa pāpū nō te here, tāvini, haʻapiʻi e haʻamaitaʻi. E faʻaʻōhie te hōʻē hiʻoraʻa mure ʻore i te ʻāueue ʻore o te Mesia. I te pae hopeʻa roa, e hōroʻa mai te pūai faʻaʻōhie o Ietu Mesia ʻia au i tōna tūtia tāraʻehara i te pūai nō te tāpeʻa maitaʻi nō te manuia. ʻAuaʻa maoti Ietu, e nehenehe tātou e fafau i mua i te Atua, e ʻia haʻapūaihia i te haʻapaʻoraʻa i taua fafauraʻa ra. E nehenehe tātou e tāʻamuhia i te Faʻaora mā te ʻoaʻoa e te hau. ʻArama pene 7, nō niʻa i te pūai faʻaʻōhie o te Mesia, hau atu i te faʻaoraraʻa ia tātou mai roto mai i te hara, e nehenehe te Faʻaora e haʻapūai ia tātou i roto i tō tātou mau paruparu i teie oraraʻa. ʻIa rōtahi tātou i te Mesia, e tiʻa ia tātou e faʻaʻore i tā tātou mau mataʻu mai te nūnaʻa nō ʻArama i Herama ra. ʻUa haʻapiʻi mai Elder David Bednar, ʻua aʻo rā ʻo ʻArama i te feiā tiʻaturi ʻia haʻamanaʻo i te Fatu i te faʻaoraraʻa o tāna noa e nehenehe e tuʻu mai. E nā te ʻiteraʻa i te maitaʻi haʻapaʻo, e hōhoʻa te reira nō te ʻāueue ʻore. ʻUa haʻapiʻi mai ʻo Noa ia tātou i te faʻaʻoromaʻi, ʻo te Faʻaora rā te haʻapiʻi rahi e mea nāhea ʻia faʻaruru i te vero. ʻO ʻoia te taʻata rahi i roto i te vero. I muri aʻe i te hōʻē mahana taʻatoʻa i te haʻapiʻiraʻa i te ʻāpōsetolo, ʻua parau te Fatu Ietu Mesia i tāna mau pipi ʻia tere rātou i te tahi atu pae o te miti nō Karirea. ʻA taʻoto noa ai ʻoia, ʻua tupu mai ra te hōʻē mataʻi rahi. ʻO te tumu tō rātou pahī nō te mataʻi e te ʻāremiti, ʻua mataʻu te mau ʻāpōsetolo. Haʻamanaʻo, e rave rahi rātou mau ʻāpōsetolo e feiā taiʻa ia. Nō tō rātou peʻapeʻa, ʻua faʻaara atu ra rātou i te Fatu mā te ui atu: E te Fatu, ʻaita ʻoe e haʻapaʻo mai i tō mātou nei pohe? I reira, mā te ʻāueue ʻore faʻahiahia, ʻua tiʻa aʻera Ietu i niʻa, ʻa vau atu ra i te mataʻi, e ʻua nā ʻō atu ra i te ʻare: ʻA faʻaea, ʻa mania, e pohe ihora te mataʻi, e mania roa atu ra. Hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi nā te mau ʻāpōsetolo nō niʻa i te ʻāueue ʻore, ʻua ui ʻoia: E aha ʻoutou i mataʻu hua ai? Nō te aha ʻaita tō ʻoutou faʻaroʻo? Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei ʻoia ia rātou ē, ʻo ʻoia te Faʻaora nō te ao nei, e ʻua tonohia mai ʻoia e te Metua nō te faʻatupu i te tāhuti ʻore e te ora mure ʻore o te mau tamariʻi a te Atua. ʻOia mau, e ʻore roa te Tamaiti a te Atua e pohe i roto i te hōʻē pahī. ʻUa faʻaʻite mai ʻoia i te ʻāueue ʻore nō te mea ʻua ʻite ʻoia i tōna huru hanahana, e ʻua ʻite ʻoia ē tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa nō te faʻaora, e te faʻateitei-raʻa, e mea nāhea tōna tāraʻehara i riro ai nō te manuia ʻore, nō te manuia mure ʻore ra. E mea nā roto ia Ietu i tōna tāraʻehara, te mau mea maitaʻi, mataʻi i tomo mai ai i roto i tō tātou oraraʻa. E mā te raveraʻa i te pūai nō roto mai i te Fatu, e nehenehe tātou e rave i te mau mea atoʻa, e ʻite ia tātou i te hau, e riro mai tātou ei mau tāne, mau vahine i roto i te vero. ʻIa ʻimi noa tātou i te haʻamaitaʻiraʻa nō te ʻāueue ʻore nō te Mesia, ʻeiaha noa nō te tauturu ia tātou iho, i roto i tō tātou tāmataraʻa nō te haʻamaitaʻi-atoʻa-raʻa ia vetahi ʻē, e nō te tauturu ia rātou nā roto i te mau vero nō tō rātou oraraʻa. I teie mahana hou te Tāpati nō te mau ʻāmaʻa, e faʻaʻite pāpū nei au ʻo Ietu Mesia mau, mā te ʻoaʻoa, mā te tiʻa faʻahou mai ʻoia, tē faʻaʻite pāpū nei au nō te hau, te marū, e te ʻāueue ʻore hanahana o tāna e hōpoi mai i roto i tō tātou nei oraraʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu Mesia, ʻāmene. My father used to tell me, Parau-mātau-hia ana tōʻu metua tāne iāʻu, ʻeiaha e faʻatumu roa i niʻa i tā ʻoe mau fifi, ʻo tā ʻoe i ʻore i ʻite te mau rāveʻa. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē te Fatu Ietu Mesia te rāveʻa. ʻOia atoʻa nō tō tātou mau fifi rahi roa aʻe, tae noa atu, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i niʻa i e maha tumu tā tātou e faʻaruru nei. Te fifi mātāmua o te pohe pae tino, ʻia nehenehe tātou e tāmata i te faʻataime, ʻaore rā e haʻavare ʻite i te reira, ʻaita rā tātou e nehenehe e upoʻotiʻa ia tātou, nō tātou iho, i niʻa i te pohe. ʻO Ietu rā, tei tiʻa faʻahou nō tātou pāʻatoʻa. Te piti o te fifi, tē vai ra te mau ʻati rahi, te mau ʻiteraʻa fifi, te ʻoto, te māuiui, e te ʻohipa tiʻa ʻore. ʻO Ietu Mesia tei upoʻotiʻa i niʻa i te reira. Nō rātou tē tūtava nei ʻia peʻe iāna, e tāmaro ʻoia i te roimata atoʻa, i te hōʻē mahana, e faʻahoʻi faʻahou i te mau mea atoʻa, ʻa tīaʻi noa ai tātou i te reira taime. Te toru o te fifi o te pohe pae vārua ïa e roaʻa mai nā roto i te hara. ʻUa upoʻotiʻa Ietu Mesia i teie fifi nā roto i te raveraʻa i niʻa iho iāna te aʻo i hauhia i tō tātou. Maoti tāna tūtia tāraʻehara e nehenehe tātou e faʻaorahia. Mai te peu e faʻaroʻo tō tātou i te Faʻaora, tātarahapa, fāriʻi i te fafauraʻa tā te Metua i pūpū mai nō tātou, ʻia pāpetito. Te maha o te fifi o tō tātou ïa nātura tāʻotiʻahia e te maitaʻi ʻore. E rāveʻa atoʻa tā Ietu Mesia nō teie fifi. ʻAita ʻoia i tūmā noa i tā tātou mau hara. ʻUa faʻatiʻa mā faʻahou rā ia tātou. E nehenehe tātou e maitaʻi roa nā roto i te aroha o te Mesia ʻia riro mai iāna ra te huru i te hōʻē mahana. Te vāhi peʻapeʻa rā, pinepine roa tātou i te faʻatumu rahi roa i niʻa i tā tātou iho mau fifi, e ʻaita atu rā ia tātou e tāuʻa faʻahou i te rāveʻa, ʻoia hoʻi te Faʻaora, Ietu Mesia. Nāhea tātou i te ʻape i teie hape? Tē tiʻaturi nei au ē, tei roto i te pāhonoraʻa i tā tātou mau fafauraʻa e anihia tātou ʻia rave e tō tātou Metua i te ao ra. E tauturu tā tātou mau fafauraʻa ia tātou ʻia rōtahi i niʻa iho i te Mesia. ʻA haʻapaʻo tātou i te fafauraʻa tā tātou i fafau. ʻO te ʻohipa ïa a te nūnaʻa a Amona i rave i roto i te Buka a Moromona, ʻa haʻapiʻi mai ai rātou nō Ietu Mesia e haʻamata ai i te faʻatumu i tō rātou oraraʻa i niʻa iho iāna, ʻua ʻitehia mai e rātou, e tiʻa ia rātou ʻia huna i tā rātou mau mauhaʻa tamaʻi. E arataʻi te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa ia tātou ʻia ʻimi i te mau mea atoʻa e tītau i te faʻaururaʻa a te Vārua, ʻia pātoʻi i te mau mea atoʻa e faʻaātea ʻē atu i te reira. Inaha, ʻua ʻite tātou ē, mai te mea e tiʻamā tātou i mua i te aro o te Vārua Maitaʻi, e tiʻamā atoʻa i mua i te Metua. Te auraʻa o te reira, ʻia tiʻa ia tātou ʻia taui i tā tātou mau huru parauparau mā te faʻaʻohipa i te mau taʻo maitaʻi aʻe. Te auraʻa, ʻia mono i te mau peu pae vārua tano ʻore, i te peu ʻāpī, mā te taiʻo pure tāmahana e taiʻo tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa. Tē nā ʻō mai nei Nelson ē, te mau taʻata atoʻa e rave i te mau fafauraʻa i roto i te taime pāpetitoraʻa i roto i te hiero, ʻua faʻarahi ia rātou i te fānaʻoraʻa i te Mesia. Te taoʻa hōroʻa nō te haʻapaʻoraʻa i te mau faufaʻa a te Atua, ʻo te mana ïa nō te raʻi. ʻUa riro te faʻaʻāpīraʻa i tā tātou mau fafauraʻa i te taime o te ʻōroʻa moʻa i te mau tāpati atoʻa, ei taime maitaʻi roa nō te hiʻopoʻa ia tātou iho. Te taʻo uā e faufaʻa mau, e faʻatae te reira i te faʻarururaʻa o te Faʻaora i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tō tātou oraraʻa. ʻOia mau, e ʻōnevaneva tātou i te tahi taime, e moʻehia ia tātou, e moʻe tō tātou rōtahiraʻa, terā rā, te faʻaʻāpīraʻa i tā tātou mau fafauraʻa, te auraʻa e hinaʻaro tātou e haʻamanaʻo ai i te Faʻaora. E tāmata tātou i te rave i te reira i te roaraʻa o te hepetoma, e fafau faʻahou tātou, ʻia rōtahi faʻahou i niʻa iāna, mā te ʻairaʻa, i te ʻairaʻa maʻa o te ʻōroʻa moʻa. Mea pāpū maitaʻi ē, ʻua parau ʻoia, ʻua tae te taime nō te hōʻē ʻĒkālesia e faʻatumuhia i niʻa i te ʻutuāfare. ʻUa parau ʻoia, ʻia tiʻa ia tātou ʻia faʻariro tō tātou ʻutuāfare ei mea moʻa, ei vāhi moʻa nō te faʻaroʻo. ʻUa hōroʻa mai ʻoia i te tahi parau fafau. Parau fafau mātāmua, e riro mai tō ʻoutou mau tāpati ei mau mahana hinaʻarohia. Mai tā te hōʻē tamahine ʻāpī nō Peru i parau, te mahana o te Fatu, ʻo te mahana ïa i reira vau e fāriʻi ai te mau pāhonoraʻa a te Fatu. Fafauraʻa piti, e ʻanaʻanatae rahi tā ʻoutou mau tamariʻi e haʻapiʻi mai nō te ora e te haʻapiʻiraʻa a te Faʻaora. Nō reira, tē parau nei tātou nō te Mesia, tē ʻoaʻoa nei nō te Mesia, tē aʻo nei nō te Mesia. ʻIa ʻite tō tātou mau tamariʻi i te tumu e hiʻohia e Ietu ia rātou nō te matararaʻa o tō rātou hara. Tē rave nei tātou i te reira pēneiaʻe hōʻē mahana e ʻite mai tā tātou tamaiti ʻia haʻamanaʻo ʻoia i te mea tā tātou i haʻapiʻi iāna, mai tā te Mesia e te ʻoaʻoa i ora i te ʻevanelia. So he can hear the voice of the Lord saying to him, "Thy sins are forgiven thee, and thou shalt be blessed." The third promise, the influence of the adversary in your life. E iti noa mai te mana o te ʻenemi i roto i tō ʻoutou oraraʻa, i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. Nō te aha? Nō te mea rahi atu ā tā ʻoutou faʻatumuraʻa i niʻa ia Ietu Mesia, rahi atoʻa te hara e te faʻaiti i tāna faʻahemaraʻa, nō te mea ʻua ʻī tō ʻoutou ʻutuāfare i te māramarama o te Faʻaora, e iti mai te vāhi nō te pōiri a te ʻenemi. Te maha, e riro mai te tauiraʻa i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare ei mea faʻahiahia e te vai maoro. Nō te aha? Nō te mea e tauiraʻa a Ietu Mesia, e hōpoi mai te hōʻē tauiraʻa rahi. E riro marū noa mai tātou mai te Faʻaora te huru. ʻO vai ïa taʻata ʻaita e hinaʻaro i teie mau parau fafau e tupu i roto i tōna oraraʻa, i roto i tōna ʻutuāfare? E aha te tītauhia e tātou? Te pāhonoraʻa, ʻo te faʻariroraʻa ïa e tō tātou ʻutuāfare ei vāhi moʻa nō te faʻaroʻo, e nō te ʻevanelia. ʻIa faʻariro ia rāua toʻopiti ei pū nō tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. E nehenehe ānei tāʻu e parau atu ē, ʻia haʻamata ʻoutou mā te rave i te mau parau a te Mesia, e ʻitehia i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, tei tuhaʻa tāmahanahana nō tō ʻoutou oraraʻa? Mai te peu 5 ʻaore rā 10 aʻe miniti, maʻa pene iti ʻaore rā ʻīrava, te mahana hōʻē, mea au, nā vetahi parau ē, e rave rātou i te reira, nā mua e haere ai te ʻohipa. Te tahi mau ʻāpiti faʻaipoipohia, e parau nei rātou, mea au nā rātou e ʻimi, ʻia haere nei rātou i te ʻohipa. E oti, ʻāfaʻi mai ia i te tahi SMS, ʻIa nehenehe tā rātou mau manaʻo e ʻāparauraʻa e haruharuhia. Tē hōroʻa mai nei te Mai Peʻe Mai e rave rahi ʻohiparaʻa e te rāveʻa tauturu. E nehenehe te mau video o te Pīpīria e te Buka a Moromona e riro ei faufaʻa mau. Tā tātou mau tamariʻi, e te rahiraʻa o te taime e haʻamanaʻo rātou i te reira mau ʻāʻamu. When they need good examples of service, virtue, obedience, patience, perseverance, personal revelation, charity, humility, and faith. Te haʻehaʻa, te faʻaroʻo ia Iesu Mesia. I te roaraʻa o te tau, nā tā ʻoutou tāmau-noa-raʻa i te faʻaʻamu ā ia ʻoutou i te parau a te Atua e tauturu i te mau tamariʻi ʻia haʻafātata atu i te Faʻaora. Tē ora nei Iesu Mesia i teie mahana. E nehenehe ʻoia e riro ei tuhaʻa ora i roto i tō ʻoutou oraraʻa tāmahana. ʻO ʻoia te rāveʻa o te mau fifi. E tiʻa rā ia tātou ʻia ʻāfaʻi i te mata i niʻa, ʻia hiʻo atu iāna. ʻA hiʻo mai iāʻu nei tō mau manaʻo atoʻa, ʻeiaha e feʻaʻa, ʻeiaha e mataʻu. ʻA faʻatumu ai tātou i niʻa iāna. ʻA rave e ʻa haʻapaʻo ai i te mau fafauraʻa e rāua, e faʻariro ia rāua. Mai tā Nelson i parau, te hōʻē nūnaʻa pāpū, te ineine e te tiʻamā nō te fāriʻi i te Fatu ʻia hoʻi faʻahou anaʻe mai ʻoia. Hōʻē nūnaʻa tē māʻiti aʻena ia Iesu Mesia i roto i teie ao hiʻa. Hōʻē nūnaʻa ʻo tē ʻoaʻoa nei i roto i tōna tiʻamāraʻa ʻia ora i te mau ture teitei aʻe e te moʻa a Iesu Mesia, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As directed, the congregation will join the choir. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene nō te hīmene i te hīmene tuiroʻo nō Pāta, Tiʻa faʻahou mai Iesu. I muri mai i te hīmene, faʻaroʻo mai tātou ia Elder Brett Nattress e ia Elder Uceda nō te Hitu ʻAhuru. This is the Saturday evening session. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana maʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Several years ago, Sister Nattress and I. Mea maʻiri aʻenei, ʻua reva māua ʻo te tuahine Nattress i Idaho, i reira māua i te haʻamataraʻa i te hōʻē ʻohipa maʻi miraʻa moni ʻāpī, e mau mahana e mau ruʻi roa mau i roto i te piha tōroʻa. Auaʻe, e ʻere tō māua faʻaearaʻa i te mea ātea roa i te vāhi ʻohiparaʻa. I te hepetoma tātaʻitahi, e haere mai ʻo Shana e tā māua nā tamahine e toru i te piha tōroʻa, i reira mātou e tāmaʻa ai. I te hōʻē mahana, i muri aʻe i te tāmaʻaraʻa, ʻua hoʻi ʻo Shana i te fare, e tā māua nā tamahine. E i muri aʻe, ʻua ʻite aʻera vau ē ʻua vaiiho mai nā tamahine i te hōʻē parau. E ʻua pāpaʻihia i niʻa i te parau. E tē nā ʻō ra te parau ē, Pāpā, haʻamanaʻo ʻia here iāʻu. Mā te here, Michelle. ʻUa riro teie ei faʻahaʻamanaʻoraʻa pūai i te hōʻē metua tāne ʻāpī i te mau mea faufaʻa roa aʻe. Mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē haʻamanaʻo tāmau noa nei te Metua i te ao ra ia tātou, e tē here maitaʻi nei ʻoia ia tātou. Teie tāʻu uiraʻa. Tē haʻamanaʻo ra ānei tātou iāna, e ʻua here ānei tātou iāna? E rave rahi matahiti i maʻiri aʻenei, ʻua tāvini au i te tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia i te fenua. Tē vai ra hōʻē tamaroa feiā ʻāpī ʻo Danny, e mea faʻahiahia, e taʻata maitaʻi, e taʻata haʻapaʻo, e taʻata māfatu maitaʻi. Terā rā, i te hopeʻa o tāna haʻapiʻiraʻa teitei, ʻua haʻamata ʻoia i te ʻāmuimui i te hōʻē nahoʻa taʻata ʻohipa ʻino. ʻUa haʻamata ʻoia i te rave i te rāʻau taʻero. E ʻua tere ʻoia nā niʻa i te ʻēʻa paheʻe o te iʻa maha ʻore e te haʻamouraʻa. ʻAita i maoro, ʻua taui roa tōna huru. Mea fifi roa ʻoia i te ʻite atu ʻo vai rā terā. Tei roto i tōna nā mata te tauiraʻa pāpū maitaʻi. ʻUa muhimuhi te māramarama i roto i tōna nā mata. E rave rahi taime tōʻu tororaʻa i te rima iāna ra, ʻaita rā e faufaʻa, ʻaita ʻoia i ʻanaʻanatae. E mea fifi mau ʻia hiʻo i te taureʻareʻa faʻahiahia ʻia māuiui e ʻia ora i te hōʻē oraraʻa e ʻere i tōna. ʻUa nehenehe iāna ʻia rave i te mau mea rahi atu ā. E i te hōʻē mahana, ʻua haʻamata tāna temeio. ʻUa haere ʻoia i te hōʻē pureraʻa ʻōroʻa i reira tōna taeaʻe teina i te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻiteraʻa pāpū nā mua aʻe ʻa reva ai te misiōni. I roto i taua pureraʻa ra, ʻua tupu te hōʻē mea i roto ia Danny, ʻaita ʻoia i fāriʻi aʻenei, maoro taime i teie nei. ʻUa ʻite ʻoia i te here o te Atua. ʻA tahi ra ia ʻoia ʻa fāriʻi ai i te tiʻaturiraʻa. Noa atu tōna hinaʻaro ʻia taui, e ʻere i te mea ʻōhie nō Danny. Tōna mau hiaʻai maha ʻore e te manaʻo faʻahapa. I te hōʻē avatea taʻa ʻē, tē tāpū ra vau i te ʻaihere, ʻua tāpeʻa ʻo Danny i tōna pereʻoʻo, e mā te peʻapeʻa rahi tōna. Peʻapeʻa rahi tōna. ʻUa tū pohe au i te mātini tāpū ʻaihere, e ʻua pārahi māua i niʻa i te ʻēʻa i mua i te fare. I reira tōna faʻaʻiteraʻa mai i tōna mau manaʻo. ʻUa hinaʻaro mau ʻoia e hoʻi mai. Terā rā, e ʻere i te mea ʻōhie nō te faʻaruʻe i tōna mau hiaʻai maha ʻore e tōna huru oraraʻa. Taʻa ʻē atu i te reira, ʻua faʻahapa ʻoia iāna iho, e ʻua haʻamā rahi, haʻamā rahi i te toparaʻa mai mai te huru. ʻUa ani ʻoia, e faʻaʻore-mau-hia ānei tāʻu mau hara? Tē vai mau ra ānei te hōʻē rāveʻa nō te hoʻi mai? I muri aʻe i tōna niniraʻa i tōna mau manaʻo hōhonu peʻapeʻa, ʻua taiʻo māua i te ʻĀrama pene 36 ʻīrava 13, 14. ʻOia ïa, ʻua haʻamanaʻo ihora vau i tāʻu atoʻa ra mau hara e mau ʻohipa ʻino. ʻOia ïa, e iāʻu hoʻi i manaʻo ai nō te haere atu i mua i te aro o te Atua, ʻua haʻamāuihia tōʻu vārua i te riʻariʻa rahi ʻore. I muri aʻe i te mau ʻīrava nā ʻō mai ra Danny, terā mau ïa te manaʻo i roto iāʻu. ʻUa paraparau noa māua. E ʻua ahoaho roa vau i te haʻamanaʻoraʻa i tāʻu ra mau hara, e rave rahi, inaha, ʻua haʻamanaʻo vau i te faʻaoraraʻa i tōʻu metua tāne i te tohuraʻa i te mau taʻata nō niʻa i te taeraʻa mai o te hōʻē taʻata, ʻo Ietu Metia, te Tamaiti a te Atua, ei tāraʻehara nō tō te ao nei. Auē hoʻi te ʻoaʻoa e te māramarama faʻahiahia tāʻu i ʻite. ʻĪrava 17, 20. ʻA taiʻo ai māua i te mau ʻīrava, ʻua haʻamata te roimata i te tahe. Te ʻoaʻoa o ʻĀrama, ʻo te ʻoaʻoa ïa tāna i ʻimi noa na. ʻUa paraparau māua nō niʻa i te hiʻo rahi taʻa ʻē o ʻĀrama. Te ʻino rahi taʻa ʻē o ʻĀrama. Terā rā, i muri aʻe i tōna tātarahaparaʻa, ʻaita ʻoia e hiʻo faʻahou i muri. ʻUa riro mai ʻoia ei pipi haʻapaʻo maitaʻi nā Ietu Metia. ʻUa riro mai ʻoia ei perofeta. ʻUa ʻaraʻara te mata o Danny, hōʻē perofeta? Tāna e parau. ʻUa hano noa atu ra vau, ʻē, hōʻē perofeta. ʻAore e faʻaheporaʻa i niʻa iā ʻoe. ʻUa paraparau māua ē, noa atu ē, ʻaita tāna mau hara e faito i tā Arama, nō te mau taʻata atoʻa te parau fafau, nō te faʻaʻoreraʻa hara taʻatoʻa e maitaʻi roa, i roto i nā tāraʻehara mure ʻore a Iesu Mesia. ʻUa māramarama ʻo Danny i teie nei. ʻUa ʻite ʻoia i te ʻohipa e tiʻa iāna ʻia rave. Tītauhia iāna i haʻamata i tōna tere nā roto i te tiʻaturiraʻa i te Fatu e te faʻaʻoreraʻa i tāna iho mau hara. ʻUa riro te tauiraʻa rahi o te mana o Danny ei temeio. I te roaraʻa o te tau, ʻua taui tōna hōhoʻa mata e ʻua ʻite faʻahouhia te ʻanaʻana o tōna mata. ʻUa riro mai ʻoia ei taʻata tiʻamā nō te hiero. ʻUa hoʻi faʻahou mai ʻoia. E rave rahi ʻāvaʻe i muri mai, ʻua ani au iā Danny ē, ʻaita ānei ʻoia e hinaʻaro e faʻatae i te hōʻē aniraʻa nō te haere i te misiōni. ʻUa riro tāna pāhonoraʻa ei mea māere. Nā ʻō mai ra ʻoia, e hinaʻaro vau e tāvini i te hōʻē misiōni, e terā rā, ʻua ʻite ʻoe nāhea mai au. E te mau ʻohipa tāʻu i rave, ʻua feruri au ē, ʻua haʻapaehia vau. Pāhono atu ra vau, ʻua tano paha tā ʻoe parau. Terā rā, ʻaita e ʻōpanihia iā tātou ʻia faʻatae i te hōʻē aniraʻa. Mai te mea e haʻapaehia ʻoe, ʻua ʻite ʻoe, ʻua faʻaʻite ʻoe i te hinaʻaro mau ʻia tāvini i te Fatu. ʻUa ʻanaʻana aʻera tōna mata. ʻUa ʻoaʻoa roa ʻoia i te manaʻo. Nōna, e faʻanahoraʻa roa roa. ʻUa ineine rā ʻoia nō te rave i te reira. Tau hepetoma i muri mai, e i tōna māere rahi, ʻua tupu mai te tahi atu temeio. ʻUa fāriʻi ʻo Danny. ʻUa fāriʻi ʻo Danny i te hōʻē piʻiraʻa nō te rave i te hōʻē misiōni rave tāmau. Tau ʻāvaʻe i muri aʻe i te taeraʻa o Danny i roto i te ʻāua misiōni, ʻua fāriʻi au i te hōʻē niuniu. ʻUa parau mai tōna peretiteni. E aha tō teie taureʻareʻa? ʻA tahi nei au. ʻA tahi nei au. ʻA tahi nei au ʻa ʻite ai i te hōʻē mitionare faʻahiahia mai teie te huru. ʻUa fāriʻi teie peretiteni i te hōʻē Arama tamaiti nō teie tau. E piti matahiti i muri mai, ʻua hoʻi mai ʻo Danny i te fare mā te hanahana, i muri aʻe i te tāviniraʻa i te Fatu nā tōna ʻāʻau atoʻa, tōna mana, tōna vārua, e tōna pūai. I muri aʻe i tāna parau faʻaʻite mitionare i roto i te pureraʻa ʻōroʻa, ʻua hoʻi au i te fare, e ʻua faʻaroʻo vau i te pātōtō i niʻa i te ʻōpani. ʻO Danny teie e tiʻa nei, mā te tahetero i mata. Nā ʻō mai ra ʻoia, nehenehe ānei tāua e paraparau hōʻē miniti? ʻUa haere māua i rāpae, nā ʻō mai ra ʻoia, Peretiteni, ʻia manaʻo ʻoe, ʻua faʻaʻore-mau-hia ānei tāʻu mau hara? ʻUa haʻamata atoʻa vau i te taʻi, i te taʻi i teie nei. Tē tiʻa nei i mua iāʻu te hōʻē pipi haʻapaʻo nā Ietu, tei hōroʻa i te mau mea atoʻa nō te haʻapiʻi e nō te faʻaʻite pāpū nō niʻa i te Faʻaora. ʻUa riro ʻoia ei faʻahōhoʻaraʻa nō te mana, nō te faʻaoraraʻa, e nō te haʻapūairaʻa o te tāraʻehara o te Faʻaora. Nā ʻō atu ra vau, e Danny, ʻua hiʻo ānei ʻoe i roto i te hiʻo? ʻUa hiʻo ānei ʻoe i tō ʻoe mata? ʻUa ʻī te reira i te māramarama, e tē ʻanaʻana nei te Vārua o te Fatu i roto iā ʻoe. ʻOia mau roa, ʻua faʻaʻorehia tā ʻoe mau hara, e mea faʻahiahia mau ʻoe. I teie nei, te ʻohipa tā ʻoe e rave, ʻo te haereraʻa ia i mua, e tō ʻoe oraraʻa. ʻEiaha e hiʻo i muri, ʻa tīaʻi mā te faʻaroʻo i te ʻōroʻa i muri nei. Tē tāmau noa nei te temeio o Danny i teie mahana. ʻUa faʻaipoipo ʻoia i roto i te hiero, e ʻua hoʻi faʻahou i te haʻapiʻiraʻa, e ʻua noaʻa tāna parau tūʻite Methodist. Tē tāvini tāmau noa nei ʻoia i te Fatu mā te hanahana e te tiʻamā i roto i tāna mau piʻiraʻa. Te mea faufaʻa roa atu, ʻua riro mai ʻoia i tāna faʻaipoipo faʻahiahia. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Russell Nelson, ʻia ʻore te tāraʻehara mure ʻore, e hope pāʻatoʻa ia te taʻata i te pohe. ʻAita ʻo Danny i pohe nō te Fatu. ʻAita atoʻa tātou. Tē tiʻa nei ʻoia i te ʻūputa nō te faʻateitei ia tātou, nō te haʻapūai ia tātou, e nō te faʻaʻore i tā tātou mau hara. I haʻamanaʻo tāmau ʻoia ʻia here ia tātou. ʻUa faʻaʻitehia i roto i te Buka a Moromona i te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa faʻahiahia nō te here o te Faʻaora i te mau tamariʻi a te Atua. E muri aʻera, ʻia oti aʻera tā Ietu parauraʻa atu, ʻua hiʻo faʻahou aʻera tōna mata i te mau taʻata e inaha tē tae ra tō rātou roimata, e tē hiʻo maitaʻi ra iāna, mai te mea ra ē ʻua hinaʻaro rātou ʻia ani mai, ʻia parahi riʻi mai ā i pīhaʻi iho ia rātou. Hōʻē mahana taʻatoʻa tō te Faʻaora tāviniraʻa i te taʻata, terā rā, e ʻohipa atu ā tāna e rave. Tītauhia iāna ʻia haere e fārerei i te tahi atu mau māmoe tāna. Tītauhia iāna ʻia haere i tōna ara metua. Noa atu rā te mau tītauraʻa, ʻite aʻera ʻoia ē, tē hinaʻaro ra te taʻata ʻia faʻaea riʻi mai ʻoia. I muri iho, mā te ʻāʻau o te Faʻaora tei ʻī i te aroha, ʻua tupu aʻera te hōʻē o te mau temeio rahi aʻe i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. ʻUa faʻaea mai ʻoia. ʻUa haʻamaitaʻi ʻoia ia rātou. ʻUa aupuru tātaʻihōʻē ʻoia i tā rātou mau tamariʻi. ʻUa pure ʻoia nō rātou. ʻUa ʻoto ʻoia e ʻo rātou. E ʻua faʻaora ʻoia ia rātou. E parau fafau mure ʻore tāna, e faʻaora ʻoia ia tātou. I te feiā tei faʻaātea ʻē i te ʻēʻa o te fafauraʻa, ʻia ʻite mai ʻoutou ē, tē vai noa ra te tiʻaturiraʻa, tē vai noa ra te faʻaoraraʻa, e tē vai noa ra te hōʻē ʻēʻa nō te hoʻi mai. ʻUa riro tāna poroʻi mure ʻore o te tītauraʻa ei rāʻau faʻaora nō te feiā atoʻa e ora nei i roto i te hōʻē ao ʻārepurepu. ʻUa parau ʻoia, ʻo vau te ʻēʻa e te parau mau e te ora. E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, e mata na tātou i te haʻamanaʻo ʻia ʻimi iāna, here iāna, e ʻia haʻamanaʻo iāna. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē tē ora nei te Atua, e ʻua here ʻoia ia tātou. Tē faʻaʻite pāpū faʻahou nei au ē, ʻo Ietu te Metia, te Faʻaora e te Tāraʻehara o te ao nei. ʻO ʻoia te rāʻau faʻaora mana hope. ʻUa ʻite au ē, tē ora nei tōʻu Tāraʻehara. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. The Lord Jesus Christ said, ʻUa parau te Fatu Ietu Metia, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. E hōroʻa te tīaʻi māmoe maitaʻi tōna iho ora nō te māmoe. Mai te Metua i ʻite iāʻu nei ra, e ʻo vau hoʻi i ʻite i te Metua ra, e e hōroʻa hoʻi au i tōʻu ora nō te māmoe. I roto i te huriraʻa Hereni o te mau pāpaʻiraʻa moʻa, te tahi auraʻa nō te taʻo maitaʻi, ʻo te nehenehe atoʻa ia, e te faʻahiahia. Nō reira, i teie mahana, ʻua hinaʻaro vau e paraparau nō te tīaʻi māmoe maitaʻi, te tīaʻi māmoe nehenehe, te tīaʻi māmoe faʻahiahia. ʻOia hoʻi, Ietu Metia. I roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē parauhia nei ʻoia te tīaʻi māmoe rahi, te tīaʻi rahi, e te tīaʻi, e te ʻepitetopo o tō tātou mau vairua. I roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua pāpaʻi ʻo Itaia ē, e faʻaʻamu ʻoia i tāna nana, mai te tīaʻi māmoe ra. I roto i te Buka a Moromona, tē parauhia nei ʻoia te tīaʻi māmoe maitaʻi ra, e te tīaʻi māmoe rahi mau. I roto i te Buka Fafau, ʻua parau ʻoia, nō reira, tei rotopū ïa vau ia ʻoutou na. E ʻo vau nei te tīaʻi māmoe maitaʻi. I tō tātou nei anotau, ʻua parau te Peresideni Nelson, tē poihere nei te tīaʻi māmoe maitaʻi i te mau māmoe atoʻa o tāna nana. E ʻo tātou tōna mau tauturu tīaʻi māmoe. ʻUa fānaʻo tātou i te faʻaʻite i tōna here, e i te faʻaʻite atoʻa atu i tō tātou here i te mau hoa e te taʻata tupu. Mā te faʻaʻamu, mā te haʻapaʻo e mā te aupuru ia rātou, mai tā te Faʻaora e hinaʻaro ʻia nā reira tātou. E mea piri faʻahou atu, ʻua parau te Peresideni Nelson, hōʻē tāpaʻo rahi nō te ʻĒtārētia mau e te ora a te Fatu, maori rā, te hōʻē tautoʻoraʻa faʻanahonahohia e te arataʻihia nō te aupuru i te mau tamariʻi tātaʻitahi a te Atua e i tō rātou ʻutuāfare. Nō te mea hoʻi ē nāna te ʻĒtārētia, ʻo tātou tāna mau tāvini, e aupuru tātou i te taʻata mai tāna i rave. E aupuru tātou nā roto i tōna iʻoa, nā roto i tōna mana, e tāna haʻamanaraʻa, e tōna maitaʻi here. I te amuamuraʻa a te mau Pharisea e te mau pāpaʻi parau i te Fatu i te nāʻōraʻa ē, tē ʻite nei te taʻata i te feiā rave hara, e tē ʻamu atoʻa nei i tā rātou ʻamuraʻa. ʻUa pāhono atu ʻoia nā roto e toru ʻāʻamu nehenehe o tā tātou i mātau, ei parabole nō te māmoe moʻe, te parabole nō te tīterama i moʻe ra, e te parabole nō te tamaiti puhu ra. E mea huru taʻa ʻē ʻia hiʻohia te parau a Ruta. I te vauvauraʻa ʻoia i teie nā ʻāʻamu e toru, faʻaʻohipa ʻoia i te parau parabole, e ʻōtahi, e ʻere i te ʻōtini. E au ē tē haʻapiʻi nei te Fatu hōʻē noa iho haʻapiʻiraʻa i teie e toru ʻāʻamu. E mau ʻāʻamu tei ʻitehia i te mau nūmera taʻa ʻē, 100 māmoe, 10 tīterama, e piti tamaiti. Te nūmera rahi roa hoʻi i roto i teie nā ʻāʻamu ʻo te nūmera hōʻē ïa. E te hōʻē haʻapiʻiraʻa e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i te nūmera, ʻo teie paʻi ïa, tauturu tīaʻi māmoe noa atu ā ʻoe nō 100 peretiputero e te feiā e tano e peretiputero i roto i tā ʻoe pupu, ʻAore rā tauturu pupu noa atu ā ʻoe nō 10 feiā ʻāpī tamāhine, ʻaore rā ʻorometua noa atu ʻoe nō e piti tamariʻi Paraimere, e aupuru noa ra ʻoe ia rātou. E haʻapaʻo noa ʻoe ia rātou, ʻe e here noa ʻoe ia rātou, hōʻē, hōʻē, hōʻē i muri i te tahi. ʻEita roa atu ʻoe e parau ē, e aha e māmoe māʻa, ʻaore rā, ʻaita e faufaʻa roa terā tīterāma, ʻaore rā, e aha e huru tamaiti ʻōrurehau. Tei ia tātou nei te here ʻāteʻate o te Mesia ra, mai te taʻata i roto i te ʻāʻamu nō te māmoe moʻe ia tātou. E vaiiho i te 99, ʻa haere, ʻa ʻimi ai i te moʻe ra, e ʻite atu. ʻAore rā, mai te vahine i roto i te ʻāʻamu nō te tīterāma moʻe, e tītiʻa ia i te rāmepa, e purūmoe i te fare, ʻa maʻi maitaʻi ai, maitaʻi, maitaʻi ʻia ʻitea atu iāna. Tei ia tātou nei te here ʻāteʻate o te Mesia ra, e peʻe ia tātou i te hiʻoraʻa o te metua tāne i roto i te ʻāʻamu nō te tamaiti puhu ra. Tei te ātea ʻē ʻoia, ʻite mai ra tāna metua iāna, aroha mai ra, horo mai ra, tauahi mai ra, i niʻa i tāna ʻaʻī hoʻihoʻi mai ra iāna. ʻIte ānei ia tātou ʻia ʻite i te manaʻo rū i roto i te ʻāʻau o te taʻata tei moʻe, te hōʻē noa māmoe, ʻaore rā, i roto i te ʻāʻau o te vahine tei moʻe hōʻē noa tīterāma, ʻaore rā, te here e te aumihi, eʻita e tiʻa ʻia parau i roto i te ʻāʻau o te metua tāne o te puhu ra. ʻUa tāvini māua tāʻu vahine Isabel, ia Maria Isabel i ʻAmerika Rōpū. ʻUa noho māua i Guatemala City. I reira ʻua fānaʻo vau i te fārerei ia Julia, mero haʻapaʻo maitaʻi nō te ʻĒtārētia. ʻUa tae mai te manaʻo e uiui iāna nō niʻa i tōna ʻutuāfare. ʻUa pohe tōna metua vahine i te maʻi māriri ʻaitaʻata i te matahiti 2011. Faʻatere haʻapaʻo maitaʻi tōna metua tāne i roto i tōna titi, te tāviniraʻa ʻei ʻepitetopo e tauturu nō te peretiteni titi, e rave rahi matahiti. E tauturu tīaʻi māmoe mau ʻoia nā te Fatu. ʻUa faʻatiʻa mai ʻo Julia i tāna mau tautoʻoraʻa e tōna ruhiruhi ʻore nō te hahaere, nō te aupuru, e nō te tāvini. I ʻoaʻoa mau ʻoia i te faʻaʻamu e i te haʻapaʻo i te māmoe iti a te Fatu. ʻUa faʻaipoipo faʻahou ʻoia e ʻua vai itoito noa i roto i te ʻĒtārētia. Maha matahiti i muri nei, ʻua taʻa ʻoia i tāna vahine, e i teie nei, tē haere faʻahou nei i te pureraʻa ʻo ʻōna anaʻe. E manaʻo huru ʻē tōna. E mai te huru ē tē faʻahapa ra te vetahi mau taʻata iāna nō te taʻaraʻa i tāna vahine. Faʻaea atu ra ʻoia i te haere i te pureraʻa e vārua ʻino tei ʻī i tōna ʻāʻau. E mau parau maitaʻi anaʻe tō Julia nō niʻa i te tauturu tīaʻi māmoe faʻahiahia, e taʻata rave i te ʻohipa e te here i te aumihi. Tē haʻamanaʻo pāpū roa nei au i te manaʻo rū tei tae mai iāʻu i te faʻataʻaraʻa mai ʻoia i tōna parau. Hinaʻaro roa vau i te hōʻē mea nō terā taʻata, e taʻata tei haʻarahi roa ʻino, nō te taʻata e rave rahi roa i terā mau matahiti atoʻa. Hōroʻa mai ʻoia i tāna nūmera niuniu. E ʻua niuniu iāna. Mā te tiʻaturi ē, pēneiaʻe e fāriʻi ʻoia ʻia fārerei māua. Rave rahi hepetoma i maʻiri e rave rahi tāniuniuraʻa ʻaita i manuia. E i te hōʻē mahana pāhono mai nei ʻoia i tāʻu niuniu. Faʻaʻite atu ē, fārerei māua ʻo Julia tāna tamahine. E ʻua faʻahiahia roa vau i tāna tāviniraʻa, i tāna aupururaʻa, i tōna hereraʻa i te māmoe iti a te Fatu, e rave rahi roa matahiti te maoro. ʻUa māere ʻoia i terā huru parau. ʻUa parau atu vau iāna ē, ʻua hinaʻaro mau vau e fārerei mata e mata iāna. ʻUa ui mai ʻoia, e aha tāʻu fā nō te aniraʻa i terā fārereiraʻa? Pāhono atu vau, ʻua hinaʻaro mau vau e fārerei i te metua tāne o terā vahine faʻahiahia. ʻUa mū te niuniu maʻa tetoni. E maʻa tetoni mai, mai te huru iāʻu nei, e hora ia. He simply said, Pāhono noa mai nei, āhea, e i hea. Te mahana māua i fārerei, ʻua ani vau iāna ʻia faʻatiʻa mai i te tahi mau ʻohipa tāna i rave nō te hahaere, e ʻāpuru, e tāvini i te māmoe iti a te Fatu. I te faʻatiʻaraʻa mai ʻoia i te tahi mau ʻāʻamu puta pūmau, ʻua ʻite aʻera vau i te tauiraʻa i roto i tōna reo. E terā vārua tāna i putapū, e rave rahi roa taime ei tauturu tīaʻi māmoe, ʻua hoʻi faʻahou mai ïa. ʻUa rari roa tōna mata i te roimata. ʻIte ihora vau ē, e taime tano terā nōʻu. ʻAita rā hoʻi i te parau, ʻaita rā hoʻi i te parau i matara mai. ʻUa pure au i roto i tōʻu upoʻo, e te Metua, ʻa tauturu mai na. I reira iho, ʻua faʻaroʻo aʻera vau i tōʻu reo i te nā-ʻō-raʻa ē, e te taeaʻe Florian, ei tāvini nā te Fatu, tē tātarahapa nei au, nō te mea ʻaita mātou i reira nō ʻoe. ʻA faʻaʻore mai na i tā mātou hapa. ʻA faʻatiʻa faʻahou na ia mātou, ʻia faʻaʻite atu ia ʻoe ē, ʻua here mātou ia ʻoe. ʻUa hinaʻaro mātou ia ʻoe. E mea faufaʻa ʻoe nō mātou. The following Sunday, I te tāpati nō muri mai, ʻua hoʻi mai ʻoia. ʻUa paraparau maoro ʻoia i tōna ʻepetitopo, e ʻua vai itoito noa. Maha ʻāvaʻe i muri mai, ʻua faʻaruʻe mai ʻoia. ʻUa hoʻi mai rā. Tē parau pāpū nei au ē, nā roto i te tauturu a te Faʻaora, e tiʻa ia tātou ʻia here i tāna māmoe iti, e ʻia aupuru ia rātou mai tāna e hinaʻaro. Nō reira, i Guatemala City, ʻua tiʻa i te Fatu Iesu Mesia ʻia faʻahoʻi mai hōʻē o tāna mau māmoe i roto i te ʻāua. E ʻua haʻapiʻi mai ʻoia i te hōʻē haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te aupururaʻa ʻaita vau e moʻe. Nā roto i te iʻoa o te tīaʻi māmoe maitaʻi, te tīaʻi māmoe nehenehe, te tīaʻi māmoe faʻahiahia, ʻoia hoʻi te Fatu Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to those who have spoken. ʻUa māuruuru roa mātou i te feiā tei aʻo mai ia tātou i teie ʻāruʻi. Mea faʻaʻuru, mea faʻaʻuru mau. Tae noa atu te pupu hīmene o te Institut e te pehe nehenehe. E ʻōpani mai te pupu hīmene i te pureraʻa i te hīmene, E te Fatu Here. I muri iho, e hōroʻa mai te tuahine Annette Dennis, tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te peretiteniraʻa rahi o te Tōtaite Tauturu i te Pure. Our dear beloved Father in heaven. E tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo te faʻaotiraʻa o teie mahana hanahana, te ʻāmuiraʻa, tē haʻamāuruuru nei mātou nō te mau heuraʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e ʻapo mai. Māuruuru nō te ʻāpōsetolo, e te perofeta, e ʻia vai te mau haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho ia rātou. Māuruuru te Atua nō te mau feiā atoʻa o te ao atoʻa nei. Tē pure nei mātou nō rātou, nō te faʻaitoito, e nō te hau, e ʻia haere hoʻi nā niʻa iho i te ʻēʻa nō te pipi. Haʻamaitaʻi mai te mau tamariʻi, te feiā ʻāpī o tā ʻoe ʻĒtārētia, ʻia itoito rātou i roto i te aroha o tā ʻoe Tamaiti. Tē māuruuru nei mātou nō tā mātou Fatu ʻo Iesu Mesia, nō tōna tūtia tāraʻehara, nō te faʻaora ia mātou. Tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe ia mātou ʻia tiʻa ʻoia e pū. E tē here nei mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia ra, ʻāmene. This has been a broadcast of the Teie ia te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te pō mahana māʻa nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻĒperēra, a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Haʻapaʻohia mai te hīmene, te hōʻē pupu hīmene ʻāmui, a te mau piahi nō te haʻapiʻiraʻa Institut nō Logan. ʻUa faʻaterehia mai te haʻapurororaʻa i te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Hello, and thank you for joining millions of